Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Ареспублика Ҭаҭарсҭан Ахада Русҭам Минниханови атәыла ауааԥсыреи ирыдиныҳәалеит нанҳәа мза 30 рзы иазгәарҭоз аҳәынҭқарратә ныҳәақәа: Ареспублика Ҭаҭарсҭан ашьақәгылара амши Казан ақалақь амши. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Ҳаҭыр зқәу Русҭам Нургали-иԥа, Аԥсны жәлар рыхьӡала, хаҭала сара сыхьӡала Ҭаҭарсҭан ауааԥсыра зегьы ирыдысныҳәалоит Ҭаҭарсҭан Ареспублика ашьақәгылареи Казан ақалақьи рымш. Иахьа Ҭаҭарсҭан ари зекономика ирласны иҿиауа, ааглыхратә лшара ду змоу регионуп. Аԥсни Ҭаҭарсҭани акыр шықәса раахыс аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьоуп. 1993 шықәса ԥхынгәымза 1 азы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра шыкьымҭаз Казан иаартын Аԥсны аҳәынҭқарра аофициалтә хаҭарнакра. Аԥсны жәлар ҳаҭырла иргәаладыршәоит Ҭаҭарсҭан аибашьра ашықәсқәеи аибашьра ашьҭахьтәи аблокадеи раан иҟанаҵаз ацхыраара. 1994 шықәса нанҳәа мза 17 рзы анапы зҵаҩыз Аԥсны аҳәынҭқарреи Ҭаҭарсҭан Ареспубликеи рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра ҳреспубликақәа реимадареи русеицуреи шьаҭас иамоуп. Абри аныҳәамш аҽны аиҩызара ҳзызуа Ареспублика Ҭаҭарсҭан иазеиӷьасшьарц сҭахуп аҭынчра, аизҳазыӷьара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьыз 84-ҩык атәыла ауааԥсыра рахьтә 15-ҩык аҿкчымазара рцәа иалоуп. Уажәазы Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы иҟоуп 28-ҩык. Урҭ рахьтә 27-ҩык акоронавирус рыхьуеит. Хәҩык ргәабзиара аҭагылазаашьа уадаҩуп. Абри атәы аанацҳауеит ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб. Урыстәыла имҩаԥысуа арратә хәмаррақәа рҿы Аԥсны арбџьармчқәа рхаҭарнакцәа Аварийный раион захьӡу аицлабра актәи аетап аҿы рхы бзианы иаадырԥшит. Аицлабрақәа рымҩаԥысшьа аилкааразы Аԥсуа телерадиоеилахәыра аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Анна Гәниаԥҳа скайпла диҿцәажәеит аԥсуа гәыԥ анапхгаҩы, акоменданттә рота аиҳабы амаиор Шьаруан Бибиа. Шьаруан, абзиара умаз, салам Аԥснынтәи. Абзиара шәымаз, Анна, салам аԥсуаа. Шәара шәгәыԥ злахәу аицлабра Аварийный раион ахьӡуп, иаҵанакуеи уи аицлабра? Аварийный раион ҳәа изышьҭоу иаҵанакуа убриоуп, ари аӡәы рыцҳарак данақәшәалакгьы иеиқәырхара, џьара акы даҵахама, џьара ак бганы иқәҳама, џьара дыӡма, иеиқәырхароуп иаҵанакуа абри Аварийный раион ҳәа изышьҭоу. Ишԥамҩаԥысуеи? Аицлабра мҩаԥысуеит хы-етапк рыла. Актәи аетап иахьа ҳалгеит, иаҳзаанхеит даҽа ҩ-етапк. Актәи аетап аҿы ибзианы ҳхы ааҳарԥшит, егьырҭ аетапқәа рҿгьы убас ибзианы ҳхы ааҳарԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Шаҟаҩ шәыҟада шәара шәгәыԥ аҿы, насгьы рыхьӡ-рыжәла саҳар сҭахын урҭ арԥарцәа? Аԥснынтәи зхы алазырхәыз аҷкәынцәа 10-ҩык ыҟоуп, сара 11-тәиҩ. Арҭ аҷкәынцәа Воронеж аҵара зҵо роуп, Аԥснынтәи. Даара ҷкәынцәа бзиақәоуп, ибзианы рхы аадырԥшуеит, даара срықәгәыӷуп. Атәылақәа зхы алазырхәыз, атәыла Белоруссиа, Мали, Конго, Лаос, Виетнам, Камбоџьа, Урыстәылантәи хы-командак. Аԥсныҟа шәанбагьежьуеи? Аԥсныҟа ҳгьежьуеит число 7 рзы, сентиабр амза азыҳәан. Иҭабуп, Шьаруан, аиҿцәажәаразы, аманшәалара шәзеиӷьасшьоит, ҳашәзыԥшуп аҩны. Абзиараз. Ԥшӡала, абзиараз, Аԥсны ҳаибабоит. Имҩаԥысит ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа анапхгаҩ ҿыци аколлективи реибадырра иазкыз аиԥылара. Уи аҿы аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Кристина Озган иазгәалҭеит Аԥсны аихамҩа аиҳабыс Арсоу Ҷыҭанаа иҟаҵара азҵаара аус ишымариамыз. Убри аҟнытә аҳәара ҟалҵеит еидгыланы аус еицыруразы. Кристина Озган илҳәеит иара убас Аԥсны аихамҩа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩыс Алхас Вартагаа иҟаҵаразы аиҳабыра аӡбамҭа шрыдыркылаз. Уи иалнаршоит аколлектив рус ҭынч анагӡара, азгәалҭеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩы. Атәылақәа жәпакы рҿеиԥш, иара ҳара ҳҿгьы иазгәарҭеит арацәаҵхҩы имш. Ари ахҭыс инамаданы, нанҳәа мза анҵәамҭазы Тҟәарчал ақалақь аҟны имҩаԥган еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Тҟәарчал ақалақь ауааԥсыра ара цәыӡ 2 мш иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа ирылагаанӡа, традициала ишаԥу еиԥш, ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху абаҟа амҵан. Иара убас ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа рбаҟа амҵан. Анаҩс дара ҭааит асоциалисттә џьа афырхаҵа ҳәа ахьӡ зху Тҟәарчалтәи ашахтаҿы акыр шықәса аус зухьаз Ҭкьыбучаа Леонти Тантон-иԥа дахьынхоз аҩны, иара ихьӡ зҳәо амемориалтә ӷәы аартразы. Леонти Тантон-иԥа 1943 шықәса инаркны аусура далагеит ашахтаҟны, иусура алҵшәақәа ирыбзоураны ианашьан Ленин иордени, ахьтәы медал Серп и Молот, иара убас ихҵан асоциалисттә џьа афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Амемориалтә ӷәы аадыртит Тҟәарчал араион ахада Исидор Дочи Леонти Ҭкьыбучава иԥацәеи. Асовет аамҭазы даараӡа иуадаҩын еиуеиԥшым аҳамҭақәеи аорденқәеи рҽаԥсатәра. Уи азы иаҭахын хамеигӡарада аусура. Убас иҟаз зхы иамеигӡоз, аџьа бзиа избоз дыруаӡәкын Ҭхьын ақыҭа иалҵыз, арра анихига инаркны Тҟәарчалтәи аҩбатәи ашахтаҟны аус зуаз Михаил Вартан-иԥа Бигәаа. Уи игәаларшәаразы иара дахьынхоз аҩны иаҭааит ихьӡ зҳәо амемориалтә ӷәы аартразы. Михаил Вартан-иԥа бригадирс дыҟан, ибригада зегьы рҳәоу еиқәшәаны аус руан, иҿырԥшыган. Иааирԥшуаз аихьӡарақәа рзгьы ианашьан Ленин иордени, иара убас ахьтәы медал Серп и Молот, асоциалисттә џьа афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵан. Даара аџьабаа збаз, збахьоу хаҵоуп. Насгьы абра ижәдыруазар ҟалоит, дпатриот дуӡӡан. Абри аамҭа аныцәгьаз Аԥсны, аписьмо ЦК ианырҩуаз, абрахьынтәи шәаҩык ианаҵырҩуаз, иаргьы убри иаҵаҩит. Есымша аоппозициа дадгылан, есымша аиаша дадгылан. Аус ахьиуазгьы, ара Тҟәарчал аума, ашахтаҿоума, аҵара дирҵозма, Пицунда, зехьынџьара, уажәыгьы Пицунда, абыкь са сыҟан, абра ҩымыз, уажәыгьы ҳаҭыр иқәуп, уажәыгьы дыҟоузшәа ауаа абас ирыԥхьаӡоит. Зҽаԥсазтәыз арацәыҵхыҩцәа рыхьӡала амемориалтә ӷәқәа анаадырт ашьҭахь, акультуратә хан аҟны имҩаԥган аныҳәатә концерт. Аконцерт иалагеит Тҟәарчал иазку афильм дырбарала, анаҩс иқәгылеит Кантит Ҭарба ихьӡ зху акәашаратә ансамбль Кавказ. Арацәыҵхыҩцәа рымш Тҟәарчал ақалақь аҟны иазгәарҭоит есышықәса. Иахьа Тҟәарчал иазгәаҳҭоит арацәыҵызхуаз имш ҳәа. Уи аԥхьа иазгәаҭан 1942 шықәса август мза азыҳәан. Убри аахижьҭеи есышықәса иазгәаҳҭоит ҳақалақь аҿы. Ишәыдысныҳәалоит гәыкала, шәагымзааит Тҟәарчал, шәыгымзааит Аԥсынра, шәадныҳәалазааит. Дара арацәыҵхыҩцәа рхаҭақәа ракәзаргьы ибзиаӡаны еилыркаауеит рзанааҭ иацу ашәарҭара. Иргәалашәоит, ашахтахь раԥхьаӡа акәны аусура ианнеиуаз, уаҟа аус зуаз аԥышәа ду змаз ашахтиорцәа дуқәа ҿырԥшыгас ишрымаз, дара ирҿырҵааз шырацәоу. Убри аамҭазыҳәан, ҳаԥсы ҭины, рыԥсы ҭины ашахтиорцәа аус руан. Дҭалар, дызҭымҵыргьы ауан, аха уанашьцылалак, уи ашәарҭара ухашҭуазар акәхап. Абас иҟан. Уа ақәа ахьлеиуаз акопиоз ҳәа иашьҭоуп, убраҟа аус аауан, азавал ахьыҟаз аус аауан, аҳауа ахьымцоз авентилиациа аҟны убырҭ ҳарҿын, убарҭ, вентиляционный выходқәа аҳауа азхомызт, ауаҩы ус изуамызт, иԥсы акуан. Убырҭқәа убри ҳаҿын даара, иӷәӷәан аусура усҟан, уажәтәи атехнологиа иаҳа еиӷьуп, иаҳа иӷәӷәоуп. Ашахтиорцәа рыӡбахә анаҳҳәа, иаҳгәалаҳмыршәарц залшом дара ашахтақәагьы. Урҭ аус рымуазаргьы, ара ацәыҵхыҩцәа агәра ганы иҟоуп ҳаԥхьаҟа уи аусура еиҭа хацыркхоит ҳәа. Асовет мчра анышьақәгыла аамышьҭахь, Тҟәарчал даашьҭын Урыстәылантәи агеолог, апрофессор, Ленинградтәи аинститут аҟынтәи Мокрински ҳәа. Уи дзаашьҭыз уи азыҳәан акәын, Тҟәарчал иҟоу амал арацәа аилкаара азыҳәан. Тҟәарчал адәду ишеит иара фыџьара дхәыҷқәаны. Тҟәарчал асовет ҳәынҭқарра хыԥгаанӡа идыргылеит, бжь-шахтк дыргылеит. Урҭ аус руан, иманшәалангьы аус руан, иҵырхит, асовет ҳәынҭқарра хыԥгаанӡа иҵырхит 42 миллион еиҳаны арацәа. Аха ҳақәгәыӷуеит, ус иҟоуп афирмақәа, аурыс ифирмақәа ыҟоуп, нас даҽа тәым ҳәынҭқаррақәа рфирмақәа рҟынтә иҟоуп, ателефон иасуеит, иаауеит, иахәаԥшуеит, ицоит, иаарласны џьара ҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Традициала ишаԥу еиԥш, ара ацәыҵхыҩцәа рныҳәа азгәарҭоит нанҳәа мза аҵыхәтәантәи амш азы. Ари ахырхарҭаҿы ирацәаҩӡоуп зааԥсара ыҟоу макьана зыхьӡ ҳәам аԥсуа шахтиорцәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵара шықәс ҿыц алагамҭазы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҵаҩцәа аҳамҭа бзиа рзыҟарҵеит. 20 000 рҵагатә шәҟәы хәыда-ԥсада абжьаратә ҵараиурҭақәа рзеихшара иалагеит. Иарбан рҵага шәҟәқәоу аҵаҩцәа рнапаҿы иҟало, Даурен Аԥшьба ианҵамҭаҿы. Арҵагатә шәҟәқәа аҵаҩцәа рзымхара апроблема еснагь иҟан ареспубликаҿы. Убри азы есышықәса ашәҟәқәа рзаархәалар акәын аҭаацәа. Ашәаҟьаҽны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ахаҭарнакцәа Аҟәатәи ашьҭаҵарҭа аҟнытә араионқәа рышҟа арҵагатә шәҟәқәа реихшара иалагеит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы хәыда-ԥсада араионқәа зегьы ирызшахоит. Арҭ иахьатәи аамҭазы, цәыббрамзазы, аҵара шықәс алагара азыҳәаны, ф-маҭәарк рыла ашәҟәқәа аиҭаҭыжьра еиҭарҿыцны иҭыжьын, иара убасгьы ашықәс иалаганы ашықәс нҵәаанӡа егьырҭ ашәҟәқәагьы аиҭаҭыжьрахь ишьҭқәоу рацәоуп. Иахьагьы, егьырҭ ашықәсқәа реиԥш, ашәҟәқәа араионқәа рҟынтәи, аҵараҟәшақәа рҟынтәи иҳауз аҳәара шәҟәқәа инарықәыршәаны, ишьақәыргылаз асиақәа рыла иахьа ашәҟәқәа рзаҳшоит араионқәа рҟынтәи иааны. Еихыршо арҵагатә шәҟәқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп актәи инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа аҵара зларҵо амаҭәарқәа. Ашәҟәқәа ироуп Аԥсны аҭоурых, аԥсуа аԥхьара, еиуеиԥшым аклассқәа, иҟоуп иара аурыс литература, иара ара Аԥсны иҭҳажьуа, уигьы ыҟоуп. Убас иеиуеиԥшым 10-тәи акласс аԥсуа бызшәақәа, зҳәаз еиԥш, аԥсуа шәҟәқәа, Аԥсны иҭҳажьқәоу, ҳара аҵара аминистр иҭҳажьуа ашәҟәқәа зегьы хәыда-ԥсада араионқәа ирыҭоуп, араионқәа нас дара аҵараҟәшақәа рахь рҟынтәи ашколқәа рахь иршоит. Ашәҟәқәа ыҟоуп, аԥсуа шәҟәқәа иаԥсуам ашколқәа рзыҳәан ҳәа, убырҭ ашәҟәқәа, убырҭгьы зегьы рыла еиқәыршәахоит. Иара асиа шԥашьақәыргылоу ҳәа, нас, азҵаара ҳазцәырҵуазар, аҵара шықәса ахыркәшамҭазы араион аҵараҟәшақәа ашколқәа рҟынтәи асиақәа еизыргоит, абри аҩыза ашәҟәқәа ҳагуп, абри аҩыза абиблиотекақәа рҟны абри аҩыза ашәҟәқәа ҳамаӡам ҳәа. Нас араион аҵараҟәша еидкыланы асиа иаҳзаарышьҭуеит, абри аҩыза ашәҟәқәа ҳагуп, аскладқәа рҟны иҳамоу, нас асиақәа рыла ҳрыхәаԥшны иҳагу аиҭаҭыжьрахь еиҭах мана еиҭариашаны ашәҟәқәа иҭыжьқәаз еизганы, аҵара шықәса алагамҭазы араионқәа аҵараҟәшақәа ираҳҭоит, аҵараҟәшақәа ашколқәа ирзыршоит. Иҳәатәуп сынтәа хәыда-ԥсада еихыршо ашәҟәқәа Аԥснытәи ашколқәа зегьы рҭахрақәа 90% рыла ишхадырҭәаауа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амобилтә еилахәыра Аҟәафон аусзуҩцәа рус хада инаваргыланы есымша ааира азҿлымҳара рырҭоит асоциалтә хырхарҭақәа. Убас аҵара шықәс аламҭалаз ауаажәларра агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз акциа «Насыԥ зцу цәыббра акы» аиҿкаараҿы ацхыраара ҟанаҵеит. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Ханагәыаԥҳа. Фышықәса инарзынаԥшуа ауаажәлар агәыҳалалратә еиҿкаара Кьарази амобилтә еимадара Аҟәафони еицымҩаԥырго акциа «Насыԥ зцу цәыббра акы» аҳәаақәа ирҭагӡаны, социалтә ҭагылазаашьақәа уадаҩу аҭаацәарақәа рхәыҷқәа ашколтә маҭәахәқәа рыла ацхыраара рырҭоит. Кьараз анапаҵаҟа иҟоу аҭаацәарақәа шьыжьнаҵы афонд аофис хадахьы имҩахыҵхьан. Уаҟа дара атетрадқәеи, акаламқәеи, акарандашьқәеи, амшынҵақәеи, асахьаҭыхгатә маҭәарқәеи уҳәа аҵаратә процесс аҿы зыда ԥсыхәа ыҟам амаҭәахәқәа рыла еиқәдыршәон. Уи аамышьҭахь русура иацырҵеит, Гәдоуҭа араион ақыҭақәа ирҭааит, раԥхьа изҭааз қыҭоуп Дәрыԥшь. Ари ақыҭаҿы Кьарази Аҟәафони рхаҭарнакцәа ихьысҳау ԥшьҭаацәарак ашколтә маҭәахәқәа рызнаргеит. Сҭыхра бзиа убома уара? Аферым. Абри уара итәуп, бзианы аҵара ҵала. Лолита Чакараиаԥҳа хәҩык ахәыҷқәа дрануп, урҭ рахьынтә хҩык ашкол иҭоуп. 10-й класс ицо иауп, шестойгьы первый класс ицақәо иауп. Ацхыраара Кьараз исырҭоит Кристина, Кама, Кадыр, Аргәын, Аквафонагьы шәҭабуп шәасҳәоит, даара иҭабуп. Ҳәарада, ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа рҿы ашкол ахь реибыҭара ауадаҩрақәа ацуп, ахарџьгьы маҷымкәа иагоит. Убри аҟнытә, иахьа аҭаацәа ирызшаз ашколтә маҭәахәқәа дара рзы цхыраагӡа дууп. Иҭабуп даараӡа, иахьа шәахьаҳҭааз, ацхыраагӡа дууп иаҳзыжәуз, даара иҭабуп. Абзиа шәымазааит, шәаԥхьаҟа шәнапы злаку абзиара шәыманы, ацхыраара шәҭаз ҳазегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Бзиара шәымазааит, бзиа шәықәзааит. Хәҩык ахәыҷқәа сымоуп. Хәҩык, ааи. Урҭ рҟынтә ашкол ахь заҩ ицода? Хҩык ицоит. Аԥшьбатәи цап ҳакәын, аԥшьбатәи дсышьҭӡом, потому что я не могла их одевать. Анаҩс агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз ахаҭарнакцәа аҳамҭақәа рыманы Лыхны ақыҭа иаҭааит. Аԥшьбатәи класс ахьымоу иахьцо, уара иарбан школу? Калдахәара, Калдахәара, аҳа. Аҭаацәарақәа ирызшаз амаҭәарқәа рыхәҭак аахәан амобилтә еимадара Аҟәафон ахарџьала. Абар кыр шықәса аимадара Аҟәафони агәыҳалалратә еиҿкаареи Кьарази имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым агәыҳалалратә акциақәа. Иахьатәи агәыҳалалратә акциа еиҿкаауп Кьаразаа рымчқәа рыла, нас ҳаргьы ҳхы алаҳархәит. Ҳара Аҟәафон иаҳуеит еиуеиԥшым аканцелиартә товарқәа, атетрадқәа, акаламқәа. Ҳара ҳгәы иаанагоит, дара даара ахәыҷқәа ирыхәоит ҳәа. Насгьы ирнаҭоит ахәыҷқәа алшара, дара рпортфельқәа рҭәны ашкол ахь ацара. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳара ҳҩызцәа, ҳпартниорцәа Кьаразаа. Акциа «Насыԥ зцу цәыббра акы» аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу ацхыраара ԥхьаҟагьы иацҵахоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы имҩаԥысит абокс азы атурнир. Уи аспортсмен Аинар Кәыҵниа игәаларшәара иазкын. Аԥсны аспорт азҟаза, еиуеиԥшым жәларбжьаратәи атурнирқәа рылахәыла, изныкымкәа ҳаԥхьа хәҭыԥқәа ҳаанызкылахьаз Аинар Кәыҵниа игәалашәара иазкыз жәларбжьаратәи атурнир абокс азы аартра мҩаԥысит. Ишаҳбо еиԥш, ҳара ауаа рацәа ҳаднаԥхьалеит. Ара еизеит Аинар иуацәа, иҭынхацәа, иҩызцәа, аспорт азҟазацәа, иара убас хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәа. Ари атурнир еиҿкаан абокс азҟаза Аинар Кәыҵниа иҩызцәа раԥшьгарала. Аинар ҳҩыза, ҳашьа иакәын. Абри аҩыза ахҭыс аныҟала, аҩызцәа, иҩызцәа абра абокс иалақәаз, иалоу, абас иаҳҳәеит, ҳаидгыланы абри ихьӡала атурнир мҩаԥаҳго, даҳхашҭыр ҟалаӡом, иҳалшо ала абас есымша ҳаидгыланы даҳгәалашәароуп, иҵегь ари иахьа актәи ауп, аха аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи ҳәа абас ҳгәы иҭоуп, иҵегь еиҵыхны абас атурнир бзиа ҟаҳҵо. Ари атурнир раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит. Ҳаицлабра рхы аладырхәит Аԥсни Урыстәылеи рҿынтә 30-ҩык аспортсменцәа қәыԥшцәа. Алахәылацәа зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит Аинар Кәыҵниа игәалашәара иазкыз ҳаицлабра. Иахьатәи аицлабрақәа имҩаԥысла Аинар Кәыҵниа ихьӡ ахуп. Уи ҷкәынак даара дыбзиан, ламысла дынхон. Абас еиԥш аицлабрақәа сгәаԥхоит, ԥхьаҟа салагылоит. Атурнир аартра иалахәын аспорт азҟазацәа, азыҟаҵаҩцәа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, Аинар иааигәаны дыздыруаз иҩызцәа, иқәлацәа. Урҭ зегьы минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит. Анаҩс Аԥсны агимн арҳәарала атурнир аартын. Аинар Кәыҵниа иҩызцәа еиҿыркааз жәларбжьаратәи атурнир раԥхьаӡа акәны ишымҩаԥысуазгьы, аӡәырҩы азҿлымҳара ҳарҭеит. Зынӡа абокс атәы ззымдыруазгьы иахәаԥшырц иааит. Аинар иҭаацәа ракәзар, иҩызцәа дырхамышҭкәа, абас игәалашәара иазку атурнир ахьымҩаԥыргаз ргәы иахәеит, ҭабуп ҳәагьы ахарҳәааит. Аԥхьаӡа инаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, сҩызцәа, сашьа иҩызцәа, уи сара сзын даараӡа акраҵанакуеит, ҳҭаацәа рзын. Избан акәзар, арҭ рҩызцәа, нас, даараӡа имаҷҩуп. Азыҳәан, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аԥхьаӡа инаргыланы, дахьырхамышҭуа, дахьыргәалашәо, иаргьы иԥсы ҭоуп ҳара ҳзын, иҩызцәа рзыҳәаны, ҭабуп идуӡӡан. Ари атурнир еиҿызкааз Аинар иҩызцәа ацхыраара рырҭеит Аԥсны абокс азы афедерациеи, аҳҭнықалақь абокси аиқәԥареи атлетика хьанҭеи рзы ахәыҷтәы қәыԥш спортшколи. Иара мҩаԥысит нанҳәа 29 рзы Аҟәа, Диоскуриа аԥшаҳәаҿы. Аслан Џьопуа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш инадҳәаланы, Аԥсны асамбо азы афедерациа раԥхьаӡа акәны имҩаԥнагеит аԥслымӡ аҿы ахьыԥшымра ахраҿа захьӡу иаарту республикатә турнир. Ахьыԥшымра ахраҿа агаразы еиндаҭлон 25-ҩык аспортсменцәа инареиҳаны. Ари атурнир еиҿкаан аҳҭнықалақь ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы адепартамент ацхыраарала. Алахәылацәа зегьы зҿлымҳарыла иазнеит аицлабра, уи иабзоураны алҵшәа бзиақәагьы аадырԥшит. Аԥхьахә ҭыԥқәа згаз аспортсменцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи ахраҿақәеи. Аԥсны ахьыԥшымра амш иазыдҳәалан имҩаԥаҳгоит раԥхьаӡатәи аԥслымӡ аҿы асамботәи еиндаҭларақәа. Уа рхы аладырхәит 25 спортсмен инареиҳаны. Аспорт самбоз Ҳаԥсынтәыла азыҟаҵаратә ҭыԥқәа даараӡа ирацәоуп, араион цыԥхьаӡа ҩба-хԥа школ ҳамоуп, даараӡа ирацәоуп ахәыҷқәа зхы аладырхәуа, есышықәса имҩаԥаҳгоит 10 иреиҳаны аиндаҭларақәа, ҳаспортсменцәа уа рхы аладырхәуеит, аиааирагьы ргоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аексперименталтә биологиеи амедицинеи ркафедреи Аԥсны аҳәынҭқарра агәабзиарахьчара аминистрреи аҿкчымазара ауааԥсыра рацәыхьчаразы аоперативтә штаби еицымҩаԥыргоит ауниверситет аусзуҩцәа рыбжьара акоронавирус алкааразы атест. Атестқәа мҩаԥыргоит ҩымчыбжь аҵара апроцесс иалагаанӡа. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 17-22, ҽынла 26-31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.